sallallahu alaihi wasallam summa alihi al-kiram wa hadha kitab lahu al-fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا من علمك ما ترضى به ولا تؤاخذنا بما تعلمه منا يعلم قلبنا بقلوب العلم وحققنا بأقوال العلم اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد النور المصيب سالك نوره وعلى آله كل حد ونفس على ما وسعه من مكامل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Dan memulai kitab ada saya ketika kita baca kitab Tanbihul Ghafilin. Masih lagi dalam bab sabar menghadapi bala dan kesukaran. InsyaAllah ini dua habiskan tajuk ini. Surat 349. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi SAW bersabda, "Man qalla maluhu wa kathura iyaluhu wa hasanat salatuhu wa lam yaqtab bil muslimin jaa ma'i yawmal qiyamah hakadha wa jama'a baina usbu'ain." Maksudnya sabda Nabi SAW, siapa yang sedikit hartanya dan banyak keluarganya, sedikit hartanya dan banyak anak, banyak keluarganya, banyak anak, dan baik sembahyangnya dan tidak suka ghibah atau berkata perkara yang buruk pada orang-orang muslimin, maka akan datang di hari kiamat bersamaku. Demikian sambil menghimpun dua jari telunjuk dan jari tengah. Siapa yang bersabar atas sedikit harta atau sedikit kemiskinan, maknanya dia kena miskin, harta tak ada, tetapi anak ramai, dan dia taklah suka cakap hal buruk orang muslimin, dia bersikap baik dan dia sentiasa solat, maknanya menjaga solat dia, maka dia sebut hari kiamat besok dia akan bersama Rasulullah seperti mana jari telunjuk dan jari tengah. Hampir dia dengan Rasulullah seperti mana jari telunjuk dan jari tengah. Itu yang Nabi sebut dalam hadis. Jadi kalau kita bersabar tuan-tuan, dengan sebab kemiskinan kita, dengan sebab kita menjaga anak-anak kita, dan kita tidak cakap buruk dengan orang, menjaga solat kita, insya-Allah kita akan bersama Nabi dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Itulah perkara yang sangat-sangat diimpikan, dicintai, dikehendaki oleh setiap orang Islam. Setiap orang mukmin itu mereka dapat bersama dengan Nabi di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mujahid dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata,
Wallazi la ilaha illahu inni kuntu la'atamiluhi kabili ala al-ardi minal ju'i wa inni kuntu ashaddul lahajarin ala batni minal ju' ila akhir kisah. Ini kisah Abu Hurairah, bukan sabda Nabi, kisah Nabi Hurairah yang menceritakan hal ini. Kata Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, demi Allah yang tiada Tuhan kecuali Dia, ada kalanya aku terpaksa menekan perutku di tanah kerana lapar, dan ada kalanya saya terpaksa ikat batu di perutku kerana lapar. Ini lapar ni. Ini nak cerita lapar. Abu Hurairah ni dia antara ketua ahli sufah. Sufah ni duduk di penjuru Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cukup juga berzikir, belajar dunia tazkirah Nabi itu juga jodoh. Kau jodoh masih dia tak bekerja. Wajah pun wajah sikit-sikit lah. Tapi banyak bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang ini dia sangat-sangat lapar. Sehingga kan kadang-kadang dia terlalu lapar, dia berbaring, mana dia menangkup badan itu, menangkup, dia tokkan paut tu ke tanah. Biar dia merasa akan kepanasan tanah tu boleh menahan kelaparan paut. Ataupun kadang-kadang dia letak batu dekat paut untuk agar dapat menahan kelaparan. Dia tak sakit itu. Kelapar. Pernah kita itu tak? Pernah tak kita tokkan paut ke tanah sebab kita lapar? Pernah tak kita letak batu ke paut kita? Nak tak batu? Paut besar. Kalau letak batu, paut lebih pada badan kan luwih tidak itulah kita minta ini Buhairah ni luwih sepapat kelapa ditokkan pautnya dekat tanah atau menletak batu dekat pautnya untuk menahan kelaparan. Dan pernah pada suatu malam saya terpaksa duduk di jalanan umum buat apa sampai dah apa sampai otak tu dah tak difikir, duduk dekat jalan berjalan, maka berjalan Abu Bakar. Jadi dia ketika mana ketika dia duduk dekat jalan tu, Abu Bakar lalu dekat dia. Lalu saya tanya tentang ayat dari Al-Quran. Tidak ada maksud untuk bertanya, tetapi dia mengejar aku ke rumah. Jumpa bakal dia pun tahu kan. Dia pun tanyalah tentang beberapa ayat. Tanya saja tanya. Kenapa? Dia tahu maksud ayat tu, tapi dia saja tanya. Agar harapan dia bakal ajak dia datang rumah. Datang rumah jamu dia makan. Tetapi ia berjalan dan tidak berbuat apa-apa. Tapi aja harapan Umairah agar ditanya tu, bakal dia nak bagi dia, tanya ke dia, dah makan tu. Itu lagi kira ajak tak makan. Tapi dia tak reti lah bila tanya ayat tu dan ditorai ayat tu kira bakal pulang dan tu hampur sebab tidak diajak dia bakal untuk datang ke rumah untuk makan. Tak kira ngajak kepala rakyat tamu. Kemudian berjalan Umar juga. Saya tanya suatu ayat. Dah tak ada bakal balik. Saya kebetulan saya Umar perlu ditahan saya Umar. Bobek tanya tentang ayat. Bukan tujuan bertanya, tak tujuan. Ia pun tajuk nak tanya agar ayat sekar saya Umar ajak orang ni datang ke rumah untuk jamu dia. Tetapi semata-mata supaya mengajak saya ke rumahnya. Tetapi ia berjalan terus dan
dijemput oleh Sayyidina Umar ke rumah dia untuk menjamu makanan. Hampa lah Umar. Dia negaraan yang sekelapa tu. Harap-harap ada sahabat yang ajak dia ke rumah untuk menjamah makanan sedikit. Tak ada, tak ada, sian. Kemudian Nabi SAW berjalan, maka tersenyum ketika melihat aku dan mengerti isi hatiku. Kemudian Nabi pun lalu ke jalan tu. Kemudian bila nampak Sayyidina Bakar, nampak Sayyidina Umar, Nabi tersenyum. Dia tahu tak? Nabi tahu tak? Orang ni tengah lapar. Tengah lapar. Kemudian Rasulullah berkata, "Ya Aba Hurairah." Jawabku, "Labbaika ya Rasulullah." Sabda baginda, "Ikutlah aku." Dan terus berjalan, dan aku mengikutinya sehingga masuk ke rumahnya. Nabi suruh ikut dia. Nabi bawa Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Hurairah ke rumah baginda. Dia pun ikutlah Nabi sampai ke rumahnya. Dan aku minta izin, maka diizinkan. Orang pun minta izin ke Nabi untuk masuk rumah baginda, dan Nabi mengizinkan orang masuk. Dan ketika saya masuk, kelihatan segelas susu. Orang masuk ke rumah, tengok ada segelas susu dekat atas meja rumah Nabi. Rasulullah pun bertanya, "Dari mana ini?" Allah tanya dekat isteri, di mana letak susu ni? Jawab isterinya, "Fulan atau fulanah mengirim hadiah untukmu." Ada orang bagi susu tadi, "Ya Rasulullah, Allah sebagai hadiah untukmu." Jadi dia tengok susu tu, ya Allah, sebab ada susu, boleh minum susu itu. Dapat minum susu. Ya Allah. Rasulullah pun bersabda, "Ya Aba Hurairah." Jawabku, "Labbaika ya Rasulullah." "Pergilah engkau kepada ahli suffah, panggillah mereka kemari." Orang dah iyalah. Wah, susu ni dapatlah Nabi minum dengan Nabi dua. Konyak benar. Tengok lepas tu Nabi suruh panggil semua ahli suffah. Ahli suffah ketika itu hampir berjumlah ratusan orang. Ramai nak minum satu gelas susu. Nabi suruh panggil. Suruh panggil semua ahli suffah datang ke rumah dia untuk minum susu. Hampa belah. Tak apa ni. Kau panggil semua minta minum dah. Macam tu. Sungguh berat bagiku perintah ini. Boleh. Apakah artinya susu itu jika kedatangan ahli suffah? Tak banyaklah. Saya berasa lebih berhak untuk minum seteguk untuk mengembalikan kekuatanku, tetapi tidak boleh tidak, harus taat pada Allah dan Rasulullah. Tak adalah Abu Hurairah jamak susu. Sebab Nabi dah perintahkan agar panggil ahli suffah. Maka saya pergi memanggil ahli suffah, maka datanglah semuanya dan minta izin. Dan sesudah mereka sama-sama duduk, Nabi SAW memanggil saya, "Ya Abu Hurairah, terimalah gelas ini dan berikan kepada mereka satu persatu." Rasulullah pun ambil gelas tu, susu yang isi susu tadi, bagi kepada Abu Hurairah, kata, "Wahai Abu Hurairah, terimalah susu ini dan berikan kepada semua ahli suffah seorang-seorang." Bukan bagi dia, bagikan semua ahli suffah.
Maknanya Abu Hurairah orang yang terakhir. Allahu Akbar. Dia lapar. Maka saya terima gelas itu dan saya edarkan kepada mereka satu persatu meminum sehingga puas. Cukup untuk semua di sofa itu, dan mereka dapat minum dengan puas sehingga selesai dan kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang semua orang sudah puas, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima gelas itu dan letakkan di tangannya, lalu bersabda, "Ya Abu Hurairah." Jawabku, "Labbaika ya Rasulullah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tinggal saya dan engkau." Dah bagi semua ahli sufa susu tu, maka Nabi tanya, "Tinggal dan engkau kan?" Mana perlu? Dua tak minum ni. Nabi tak minum, orang pun tak minum. Sebab dia bagi kepada ahli sufa. Maka Nabi tanya orang, "Wahai orang, adakah aku dan engkau saja tinggal?" Jawab orang, "Benar ya Rasulullah." Rasulullah pun bersabda, "Duduklah dan minumlah." Maka saya duduk dan minum. Sedang Rasulullah SAW selalu mengulang perintahnya, minumlah. Rasulullah tak minum lagi. Rasulullah suruh Abu Hurairah minum. Rasulullah minum. Orang pun minum. Abu Hurairah pun minum. Dia ulang-ulang perkataan minum tu. Allah ulang perkataan minum. Sehingga saya berkata, demi Allah yang mengutusmu dengan hak, sudah kenyang dan tidak ada tempat lagi. Sampai Abu Hurairah konyak minum, penuh boleh dengan air, sampai tak ada tempat lagi nak minum susu tersebut. Lalu saya serahkan gelas kepada Allah, maka Nabi SAW mengucap Alhamdulillah, lalu minum sisa susu itu. Dengan keberkatan tangan Nabi. Nabi bagi kepada Abu Hurairah segelas susu, suruh semua minum. Ketika sampai balik semua dah minum, sampai keluarga masih lagi ada baki. Dan Abu Hurairah boleh minum lagi dengan puas sampai konyak, dan Nabi boleh lagi minum. Itu dengan keberkatan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan banyak kisah kan, berkatnya tangan Nabi ini sampai orang yang ramai boleh minum atau boleh makan dengan makanan yang dihidangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buat yang baik, buat baik maupun cukup. Buat ini hanya Nabi saja. Kan? Baik, ini kisah tentang Abu Hurairah yang mana ditimpa musibah terpada kelaparan. Maka dia minta agar rumah jemput di rumah. Kemudian semua kedua tu tak agak menjemput. Maka Nabi pun jemput dia ke rumah dan hidangkan minuman susu bersama dengan ahli sufa. Maka konyaklah itu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Las berkata, adanya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kesukaran, dalam menghadapi gangguan penganiayaan orang kafir Quraisy, juga menderita kelaparan, tetapi mereka sabar sehingga Allah memberikan kelapangan bagi mereka. Dan tiap kesukaran akan berubah dengan keringanan. Kalau semua kita baca kisah Pengulangan Islam dulu, semua sahabat Nabi habis semuanya
menghadapi kesukaran. Bala iaitu dengan gangguan dan siksaan daripada orang kafir Quraisy. Mereka hadapi dengan penuh kesabaran, sabar, sehingga Allah turunkan ketenangan dalam hati mereka, kelapangan mereka, dan redha menerima segala bala atau ancaman daripada orang kafir Quraisy tersebut. Sebab kalau kita ditimpa dengan suatu kesukaran, tuan, kita sabar. InsyaAllah di sana ada jalan. Allah berikan ketenangan dalam ujian tersebut. Dan orang-orang salihin yang mengerti selalu berasa gembira jika menderita kesukaran, sebab mereka mengerti dan yakin terhadap pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang salihin, mereka sabar, suka untuk menerima ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab setiap ujian tersebut yang mereka hadapi, bila mereka sabar, Allah akan berikan pahala yang berlipat kali ganda. Itu yang berlaku kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali akan berasa gelisah kalau dia tidak ditimpa dengan sakit atau demam. Kalau datang sakit ke rumah, dia akan diam. Sebab orang yang sentiasa di ujian ini adalah antara tanda Allah sangat menyayangi mereka. Menyayangi mereka. Dan setiap kesukaran tersebut Allah akan ganti dengan pahala, dan juga Allah akan hapuskan segala dosa yang mereka lakukan. Osman bin Abdul Hamid bin Laqi, dari ayahnya, dari neneknya, dari Muslim bin Yasar berkata, ketika saya tiba di Bahrain, saya dijamu oleh seorang perempuan yang kaya banyak anak-anaknya dan budak sahaya. Hasan Osman ni tiba di Bahrain, dia telah menerima jemputan, dijamu oleh seorang perempuan yang miskin. Dia miskin betul, tapi kaya dengan anak dan hamba sahaya. Tetapi saya melihatnya selalu susah. Dan ketika saya meninggalkan Bahrain, saya tanya kepadanya, apakah ada itu jahat ke hajat? Ya, hajat ke jahat? Hajat. Dalam urusan jahat, hajat ke jahat? Hajat. Apakah ada hajat? Jawab perempuan tersebut, ya. Jika engkau datang ke negeri ini lagi, saya harap tinggal di sini. Jadi, hajat perempuan, kalau Osman datang lagi ke Bahrain, dia bersedia untuk menerima Osman sebagai tetamu. Maka pergilah saya beberapa tahun. Kemudian saya kembali ke Bahrain. Tetapi saya melihat di muka pintunya tidak ada lagi budak penjaga. Maka saya minta izin kepadanya. Osman ni selepas pisah, maka dia datang balik ke Bahrain selepas beberapa tahun, dan dia pergi ke rumah tersebut dan melihat di pintu rumah itu tidak ada lagi orang yang menjaga pintu tersebut. Maka dia minta izin ke pembantu agar dapat tinggal beberapa hari ke rumah pembantu. Tiba-tiba ia terlihat berseri muka kesenangan dan tertawa. Dia melihat, Osman lihat perempuan tadi yang jamu tadi, yang minta tinggal tadi, tiba-tiba dia muka dia
soi, tidak ada tanda susah dan sebagainya. Dan sentiasa yang tawar. Maka saya bertanya, bagaimana keadaanmu? Bagaimana keadaan Puan? Jawab perempuan tersebut, ketika engkau pergi meninggalkan tempat kami ini, maka kami selalu mendapat ujian. Tiap mengirim barang di laut tenggelam, dan perdagangan di darat selalu mendapat gangguan bala, sehingga habis budak-budak dan mati anak-anak. Waktu tu kata, maka Osman tanya ke rumah tu, bagaimana hal Tuan sekarang? Kau jawab perempuan tu, selepas kau pergi, kata, kami selalu ditimpa dengan beberapa ujian, sehingga kan hamba saya aku habis, dan anak-anak aku yang ramai tu semua mati. Tak boleh tinggal. Semua mati. Saya bertanya, yarhamukillah. Tetapi dahulu saya melihat kamu susah selalu, dan kini nampak senang dan gembira. Sebab kata dulu dia nampak kau ni susah. Tapi sekarang ni, selepas kau dapat balak ni, macam mana kau boleh riak pula? Muka kau ceria. Jawab perempuan tersebut, ketika saya menerima kenikmatan dunia, selalu saya takut kalau pahala hasanatku, pahala kebaikanku dibayar tunai oleh Allah di dunia ini. Takut perempuan tu bahawa kebaikan yang dia buat tu, dia takut Allah bayar tunai. Kok kita yang kan contoh kita sedekah dekat masjid, katakan RM1, balik kan dapat RM1, yang kita Allah bayar cash. Perempuan dia tak nak. Allah bayar cash setiap kebaikan yang dia buat. Dan kini ketika harta kekayaanku habis dengan anak-anakku, saya tetap berharap semoga Allah telah menyediakan untukku di akhirat kebaikan. Maka kerana itu saya bergembira. Perempuan tu harap Allah akan bayar setiap kebaikan dia, setiap kesabaran dia dalam menghadapi bala yang sangat besar. Harta habis, hamba habis, anak-anak mati. Kok kita rasa gila kita orang? Anak kita seorang hidup. Jadi perempuan tu kata, aku harap dengan kesabaran aku tersebut menghadapi bala ini, Allah akan simpan pahala tersebut di hari akhirat. Akhirat tu bawa aku tuai segala kebaikan, kesabaran semasa aku di dunia dahulu. Sebab tuan, kalau kita buat suatu kebaikan, jangan harapkan kebaikan itu Allah balas di dunia. Harapkan juga Allah balaskan setiap kebaikan yang kita buat, Allah balas di hari akhirat. Allah simpan setiap kebaikan kita itu di peti perbendaharaan Allah. Bila kita berada berada, Allah serahkan kita ketika mana? Yaumul Hisab. Untuk kita gunakan ketika mana? Hari pengadilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan risau. Setiap kebaikan yang Tuhan buat, walaupun tiada balasan dunia, insya-Allah Allah akan balas dia di hari akhirat. Itu kisah perempuan yang sabar menghadapi bala kesukaran yang Allah berikan kepada dia. Dan dia tak minta pun
segala kebaikan yang dibuat, segala sahabat itu dibalas oleh Allah semasa diharapkan Allah balas semasa di hari akhirat. Apa saja yang berlaku tuan-tuan ke kita sabar. Tersepak batu ke, jelas sepak batu ke, tangan luka ke, apalah sabar. InsyaAllah kita boleh sabar, Allah ganti dengan segala kebaikan. Hasan Basri, anak murid kepada Sayyidina Ali Hazari. Hasan Basri berkata, ada seorang sahabat melihat wanita yang telah dikenalnya sejak zaman jahiliyah, maka diajaknya berbicara. Kemudian ia meninggalkan wanita itu sambil berjalan, dan lelaki itu selalu menengok wanita melihat tersebut sehingga terbentur mukanya ke dinding yang membekas di muka. Ada seorang sahabat dan dia ada seorang awet perempuan yang dia kenal sejak zaman jahiliyah. Dia jumpa masuk, dan setelah dia jumpa perempuan tu, maka dia ajak perempuan tu dia membuatlah punya khabar. Dan ketika dia pisah dengan perempuan tu, mata tak keropat. Mata dia tengok perempuan tu, sebab dia rumah perempuan tu, dia tengok perempuan tu, syukur. Kemudian dia tak pasal perempuan tu rinding di jalan, terlontuk kepala ke ini, terlontuk, sehingga membekas lentungan lontung muka tu, ini tu kek muka. Kemudian sahabat tersebut datang memberitahu hal itu kepada Nabi SAW. Maka sabda Nabi SAW, "Iza aradallahu ba'idin khairan ajjala uqubatahu fid dunya." Jika Allah menghendaki kebaikan seseorang, maka menyegerakan hukumannya di dunia. Apa? Iza aradallahu ba'idin khairan ajjala uqubatahu fid dunya. Jika Allah menghendaki kebaikan seorang, maka menyegerakan hukumannya. Maksudnya apa? Terlentungnya kepala sahabat tadi ke dinding tersebut merupakan hukuman yang Allah berikan kepada dia sebab kesalahan dia melihat kepada perempuan tersebut dengan syahwat. Sebab syahwat. Sebab dia tengok perempuan tu, sedangkan tak boleh. Dia tengok perempuan tu sampai tergantung kepala ini tu, itu sebagai satu hukuman yang Allah segerakan sebelum di akhirat. Mana selesai. Mana dia tergantung kepala ini tu, dia selesai. Itu hukuman yang Allah berikan kepada dia sebab nakal menang atau melihat perempuan tersebut. Jadi apa saja kejahatan yang kita buat, maksiat yang kita buat, katakan tuan tengok perempuan, perempuan ke jalan, tak tengok depan, tiba-tiba motor tuan termasuk lubang, jatuh. Itu sebagai hukuman awal, hukuman yang Allah berikan kepada tuan. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu berkata, "Sukakah aku beritahukan kepadamu ayat yang beri harapan besar?" Yang mereka, baiklah. Maka Ali radhiyallahu membaca ayat, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir." Dan apa jua yang menimpa kamu di suatu kesusahan atau bencana, maka ialah disebabkan apa yang kamu lakukan dari perbuatan yang salah dan berdosa. Dan pada itu Allah maafkan sebagian besar dari dosa-dosa kamu. Ini ayat kita dengan Allah dahulukan, Allah dulukan siksaan ataupun bala kepada kita sebab kita
melakukan dosa, Allah balas kerana mana akhirat besok kita tidak akan diazab dengan dosa yang telah kita lakukan. Dan sebab Allah telah maafkan dosa tersebut sebab telah didahulukan. Gitu. Maka semua musibah yang menimpa itu akibat dosa-dosa kita, jika Allah akan membalasnya di dunia, maka siapa yang telah dihukum di dunia, maka tidak akan diulang di akhirat. Demikian pula jika Allah telah memaafkan seorang, maka tidak akan dituntut seksa pada hari kiamat. Ya, maksudnya setiap perbuatan dosa yang kita lakukan, maka jangan kita pandang rendah. Mungkin itu adalah siksaan yang Allah berikan kepada kita. Dan kita, kalau kita bersabar dengan dosa tersebut, bersabar dengan bala tersebut, maka itulah siksaan yang Allah beri. Dan dosa-dosa yang kita lakukan tidak akan diberikan azab oleh Allah, sebab Allah telah memaafkan dosa-dosa kita tersebut. Ayat Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW bersabda, "Ma yusibul mu'min musibatun hatta syaukatan fama kharqaha illa haqqallahu anhu biha khati'ah." Tiada menimpa kepada seorang mukmin suatu musibah dari duri atau yang lebih dari itu, melainkan Allah menguburkan yang itu satu dosa. Karena setiap musibah, setiap bala yang diberikan oleh Allah kepada kita, walaupun dengan tusukan satu duri, itu pun dikira sebagai musibah, sebagai kafarah atas dosa-dosa yang telah kita lakukan. Syarat kita bersabar dengan dosa-dosa tersebut. Alhamdulillah, selesai. Tajuk sabar dan mahal tiba, hampir 4 bulan dalam waktu ini. Jadi kan sebenarnya bulan Ramadan yang akan datang, saya mendoakan tuan-tuan, moga semua sampai kepada bulan Ramadan ini, insya-Allah. Allah izinkan kita untuk memasuki bulan Ramadan yang penuh barakah. Gunakanlah masa yang ada dalam Ramadan melakukan ibadah kepada Allah dengan sebanyak-banyak yang mungkin. Kita tak tahu, ini mungkin Ramadan terakhir kita balakan. Jadi apa? Jemaah tuan-tuan pun juga resmi pun sekarang ni ditipu bala. Besok pagi pukul 8 masuk libur dah. Bodah dia punya dahinya. Nak buat pertumbuhan yang ada dekat hati. Doakanlah semoga selamat dalam operation tersebut. InsyaAllah. Semoga dia pun dapat bersama kita masuk dalam bulan Ramadan yang penuh. Semoga Allah izinkan kita untuk mencapai bulan Ramadan yang penuh barakah. InsyaAllah kita akan berjumpa selepas kayu. Esok tak ada sekali. Kira rehat. So kita jumpa apa? Kayu insyaAllah. Jadi maafkan, ampun, maaf jika ada salah terkasar bahasa atau lagi kita kosong-kosong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya alim kulli amrin ya sami'u al-mazlum la taj'al fi majlisina syaqi wa mahrum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.